Moloi sáb ókkole zeéñtte fai eéñtte, ziyót lot fai yót durud córif foró, durud córif foró, nobir uore durud córif foró. Durud córif nofoillé nofaré néki, durud córif foillé keénde? Aziya yían ekkána gorí añára cíkiyum incálla. Te durud córif Allah subhánahu wa taalaye nobi alaihissalatu wassalamor uore foribólla hókum goijjé. Allah pak subhánahu wa taala hoódde ki, aññí nobir uore durud córif foóñsai, yáni aññí Allah pak subhánahu wa taala nobir uore dase rahámot foóñsai. Te fórictha ókkole yó Allar Rosúlor uore durud córif foóñsa. Tóile ó ummot ókkol, ó iman ainnódde manúic ókkol, tuáñra yó nobir uore ki foóñsa? Durud córif foóñsa. Durud córifor fozilot hoddúr foijjonto asé dé. Ekkíni gorí ekkán muktasor wakiya fúno aziya, onoráre muntí boyan gorómor. Mas, uggúa masór dase hálotoré boyan gorír. Hózorote Mahbube Ilahi Hája Nezamuddin Auliya rahmatullah alai, onorá fúinno, bicí dhoóñr Allar woli. Íbaye hoódde ek dinna Amirul Muminin Hózorot Osman Gani rodiyallahu taala anhu bazarottí bóle uggúa mas kini ainné. Massúa kini aníyoré íbaré basí kúçi baade zetó randíbolla bóliyoré purugaram goijjé. Tóile sula tula dóraiyóre dargúa der, mas tulí diyé. Intí oin zolaité zolaité dargúa bekkún fúrai giyói goi, mas zeén zendilla keñsa raikké, endilla keñsa táki giyói goi. Mas honó hálotor mazé fagai nofarér. Te ahér bezar óiyoré Hózorot Usman Gani rodiyallahu taala anhu massúa loiyóre Nobi alaihissalatu wassalamor hédmotor mazé házir óiye. Wakiya góthona bekkún hoóide háiye. Yárbaade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame masottí fusár gorédde, "Ó mas, tor uore dase oinor asór kalla noór, keéne tui sular mazé dóre engorí fagar de, dargúa bekkún fúrai giyói goi, toó kalla tui nozolor keéne?" Eén hoiyére ar mase dase hoódde, ói ek dinna hoódde, doriyar mazé hoódde ekkán jaáñs códori goródde, códor ókkol hoódde ekkán jaáñs loiyóre doriyar tí baade hoódde zar. E doriyar tí zadde jaáñs yíanor uore zedún códori, códor goródde códor ókkol asé, ítara hoódde durud córif forér. Hoódde tará durud córif forédde, durud córifor awasoré hoódde aññí fúinni. Fúni baade hoódde aññí yó hoódde tarár fúañti fúañti hoódde durud córif fora cúru dóijji. Ene, tóile e durud córifor borkot hoódde Allah subhanahu wa taalaye hoódde aññí masór uore hoódde oin háram gorí diyé diya. Etolla hoódde aññí nozolidde. Te ela Hózorote Mahbube Ilahi Hózorote Nezamuddin Auliya rahmatullah alaihi hoódde, "Ó Porwardegare Alom," hoódde, "zibáye ekbar durud córif foijjé de hoódde tui oinoré háram gorí diyós masór uore. Hoódde zibáye, ze manúice hoódde házinna tí binna fan, binna tí házinna fan hoódde Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uore hoódde durud córif fore, hoódde íbar hoódde hon hálot óibo?" Allahu Akbar. Hoódde íbare keéngorí oine zalibó? Ó mor báiyain ókkol, durud córif engorí moloi sáb ókkole foitté hoódde, durud córif foitté bór óigiyoi añárattí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore dase durud córif fosón hottór amol hoi faron no ze. Aziya hén musolman ókkolor zubanor mazé añárattí aziya Rosulor uore ekbar durud córif foitté bór ói zagói. Aziya só uggúa mase durud córif foijjé de ekbar, yíanor zoriya mas íba Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoói de hádde, hoódde aññí durud córif foijjé tolla añár uore hoódde Allaye oin háram gorí diyé de. Ehótolla hoódde añár uore oin nozolodde. Mane Hozorot Usman Gani rodiyallahu taala anhuye dargúa bekkún fúrai félaiye. Mas íba zolaite zolaite fúrai, mas íba ízaiyóre háibolla aribá. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aijja añárar házar házar lak lak musolman ókkol añárar nobir uore dine din zargói, raite rait zargói, honódin ekbar durud córif foijjé de nái. Durud córif hottór amol, aró bicí bicí hádis ókkol asé. Ene sáhabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rasulullah, ei nofol ebadot ókkol goitté goitté hóde furai giyói goi, ar kessú hóde anokkán amol gorá foré hoilé ki goijjum?" Hoiyére Rosul hóde durud córif forir. Hóde yar baade, hóde yar baade durud córif forir. "Ya Rasulullah, yar baade?" Hóde yar baade durud córif forir. Allahu Akbar. Ken hotá dile ladde. Tinbar fusár goijjé, tinúbar durud córif foribólla hókum goijjé. Hén fozilot Allar Rosulor uore. Ebbe no hoilé muktosor durud córif foriba. صلى الله على النبي الأمي. صلى الله على النبي الأمي. صلى الله على النبي الأمي. Ken muktosor durud córif, eddur durud córif one dañí zodi fori dile Allar nobiye bicí kúci óibo báiyain. Rosulore durud córif foóñson, salam foóñson, bout boro amol. Allah taala añára bekkúnore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud córif foóñsaibólla, durud córifor tolkin dibolla, góror mazé fuzí ainore durud córif fori fori asé, Rosulore asé foóñsaibólla bekkúnore toufik douk. Ar zedún báiyain de no zane tarár hañsé foóñsaiba. Te incállah de asé samne aró bála bála de asé hotá ókkol onorár muúntu loiyóre házir ói faribán dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.